Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí óilamde Azadir 83 wala onorár bái Muhámmad Akkas. Acá gorídde yían onorá fottí ekzonó Azadir 83 wala bonibólla kucíc goríba de yían acá gorír. Toi bái boináin ókkol, aziya de asé onorár muúntu ekkána gorí aiccí de, ekkán hotá onoráre zanai dibolla, especially ze bái endine Arkanor zominor mazé juddo jihad gorér, kurbani der, bosóra bosóre kurbani der. Bicí mehénnot mucokkotor sáñte é bái endinere kessú mocuwara dibolla, kessú bái endinor zehénor mazé kessú jiníc zehénot félai dibolla hoi niyot onorár muúntu aiccí. Bicí kiyal goríba, onorá hotáginore thani loiyóre buzíbolla cesta goríba. Toi hotá yían ki buli hoilé, yían to hoddinor bútore añárar koumor bútore bicí hodún dhoóñr dhoóñr alem ókkol, saiyó abbar dhoóñr alem hoiyé de mani elómor etebare héen no buijjó. Gaye guttor óiye dhoóñr dhoóñr alem hoiyé de onoráre. E héndilla hodún alem ókkole koumore hoto dhoilla, yar age yó toto motot félai dibolla firkabondi goijjé de yó bicí asé, toto motot félai diyé de yó bicí asé. Ítara background ottu tákiyóre, muúntu ar hodún diyóre, ham iín gorí aiyé de iín bout dinor, onorá iín zano, onorá fottí ekzonottún malumat yían asé. Toi ítara yá yó de asé noiya goríyore hodún program goródde dehá zar, cáyod onorá fúnor né no fúnor hoi no fari. Zettót mazé yíanottún gelde macór 17 tarík lóti zibá añára furá Ruháingar zibá azadir baf Abu Ammar hafizahullah, Allah taala tañre joldittú joldi musibotottú uddár gorouk, amin. Onorá yó ekká amin hoiyó. Toi íbar musibotore faida uthaiyóre, kessú íbar sáñti ókkolor dormiyanor mazé, íbar kessú sáñti ókkolor zehénor mazé kocmokoc félai dibolla, e sáñti báiyaindóre, e kurbani dedde báiyain híinore toto motot félai dibolla buli hoiyóre, bout dhoilla lamba bil ókkol dahá zar. Hóde onorá kamiyab ar noóiba, íba hóde góli giyói, íba ar nuaibó, íba ar aái nofaribó, iín onoráre hoódde ziya, héen gorí goríya. Toi onorá nakam óiba, ehón onorá añárar sáñte aiyó, añára lilla filla ham goríyum de, añára endilla gorí ham goríyum de, ére kessú alem ókkol asé zuwa, endilla jus dahái fare zuwa, añára endilla gorí ham goríyum de, incáallah añára endilla goríyum de, añára eddur goríyum de, endilla endilla ziya, en hoilé to onorá buzí faror. Toi báiyain, zetará Arkanor zominor bútore kurbani dor, otóba zetará kurbani dibolla hoiyóre dilor mazé arzu tamanna loiyóre boi táikko, zedún onorá nizor azadi loiyum de, nize loiyum de, añár azadire aññí loiyum de, añár zominore aññí azad goijjum de, en hoiyóre zetará faisala loiyó, hé báiyain íine itarár hotá iínore, e ziín dhoóñr dhoóñr alem ókkol hoóir, itarár hotá iínor mazé bilkúl nofoijjó, itarár hotá iínor mazé abbar foriyóre sodor bodor ói zaiyó goi báiyain. Allar rahámotottú dure dure noóiyo. Itará zodi gom alem óito buli, itará yar age hottóttor koumor dormiyanor mazé mosla ókkol, koumor dormiyanor mazé bicí federa ham ókkol, nasaista ham ókkol gorí felaiyé de onoráttu zana asé falla. Fissá firi soóna, ki ki goijjé? Te iín hoilé lamba ói zaiboi báiyain. Onorá e ziín gaa fiçe dhoóñr dhoóñr alem buli hoóir, itará bicí duróttu duróttu gúrai gúraiyóre onoráre cíça cítta goríbolla sar, onoráre afosor mazé ektelafat aní dibolla, onorár dormiyanor mazé bicí kucíc goríbolla laimmé de daházar, morra itarár hanot nofoijjó, bilkúl itarár hotár mazé nuaiccó. Mor torfóttu onoráre especially e hotágan mocuwara, ar faille ziín koumor bútore ziín bála brain ola, solahiyot ola onorá ziín murubbi curubbi asó, onorá yó faille ziín kurbani dibolla, ziín azadi loibolla hoiyóre ze onorár fuainníne, onorár ziín, ki hoóde, híra juharor dhíkka hodún fuain ziín toiyar óiye, itaráre onorá yó itaráre hotá iínor mazé nuaibolla buz do. Mor torfóttu yián mocuwara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.